Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Сагаз компанин правлени председателӗпе тӗл пулчӗ. Компани Чӑваш Енре тӗрлӗ проектсем пуҫарма тӗллев лартнӑ. Пухӑннисем страхлав рынокӗн аталанӑвӗ пирки те калаҫрӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Республикӑри тӑхӑр организаци Сагаз страхлав компанийӗн клиенчӗсем. Компанин правлени председателӗ Сергей Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен ӑнӑҫлӑ инвестици климатне йӗркеленӗ. Федераллӑ компанин Шупашкарти филиалӗ чи лайӑх ӗҫлекенсен шутӗнче. Регион рынокӗнче вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Тӳлев сумми кӑҫал икӗ хут ытла ӳснӗ. Халӗ Сагаз компани республикӑн ҫурт-йӗр строительствин рынокӗнче тата ял ҫыннисемпе ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра пурлӑха страхлакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Чӑваш Енре пурӑнакансен 20 проценчӗ страхлав полисне илнӗ. Сагаз компанин правленин председателӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗрле ӗҫлеме килӗшсе документ ҫирӗплетрӗҫ.